Na tucokerane ati nkiama ya Meru Kwanza itongeretwe ni Mithika Linturi, Kathuri Murungi na mubunge Otiania West baliungite rwanda rwa thwana kiri kurura mirandi ya ekuru ya yo CBO, untu buria nindi bethirite bakiuga bukaguna ekuru bakieri bekite wira ni baukiria nindi uturo bwa antu ba rwanda ruu baraboneka uteanirua bunene. Nkuruki bethirite bakiuragia kinya mwingi ubagwata mbaru amwe na munini wa Rais William Ruto kithuranone kiyite. Nkiama ya Meru Kwanza itongoretwe i Seneta Mithika Linturi, Kathuri Murungi, mubunge o Tigania West Daitari John Mutunga, ibotanirite na akari ba rwanda kiri kwambiria gikundi gikieru kia ekuru ya kio CBO. Mutunga akiariria antu bau nameneretie bunene asiasa baria bambiritie kuringa siasa na irio bia thirikari kiri mwingi kaitene ka antu barumiri ithina mpara. Irio ibiejire, na irio biria bikwija bitathiatire mutaratara, nontu Mutunga narere kuua, aua Raila tosha. Halo? Mbireni atiri, lui kamwenda uni mbita mbua, Raila athurwe, kenda irio bitaa mutaratara umwega, yaani mbite Azimio, ngathimikire nao bakithimika, baria tiabitite kuthimika, nendi nontu taua bu, nontu tauire buu, indatirwe kuthanania irio nthananakia riri ringi. Indi untu biathananirue, kabiraiyirwe. Mithika akumania buria akari bau baina thina eru ya kiolota thirikari ya kaunti, ibaikite wirane buru bwaukiria rwanda ruu bathurwa kithuranone kijite. Linturi twauga babo takwethia ngavana, na unthikirire boya muno. Tukura Linturi twithe twamwethia ngavana? Nthikirira ngavana we. Undi na kithomo ki mwiri uu ki kiumbi kia kuurira mwiri uu ya kithunku. Halo? Butiche ntutha uraciothaira mwiri? Kithomo kia agriculture gitutethie batu tukarimira kieni ki. Lakini thina yetu iru tutiri. Nture ya antu bani ariti ngui, tona antu barita ngui ya bani. Lakini iru tutiri. Nendo titwachitie rui. Tukienda muno kwithira twina ngavana ututhikira, atukundia rwiro rwa kwana, nikenda tukomba kwithira twina nthi njea. Nontu i Mithika twitite kwethia president wa Meru, tiu? Ibukwenda ethia rwanda ruru rwa ngirini kabisa. Ibukwenda rwanda ruru rwa ngirini. Itu bamwe ndenda ucuna tiri ndi kieni kii nontu imbiji bukathura muntu uju. Butimuthura? Naagwe Mithika tiri iji bamwe kugwata. Tiri iji ni igatuma wethia rwanda ruu rwi ngirini na antu babo bakarie. Ka nkwenda ubwira, rui tukeyana, twacua buria rukethira ku, na inya tukiinga in the interim. Tukagwatanira na thirikari inene, nontu ndiairie nkoona kuuma naria irimene, na untu tukuromba kura ya raisi, ni kwithira turi ayumbe ba Meru, batwi tweyite na tuka identify, kenda na kuuma Buuri, rwina miaru iri kwijira na rui ucieye na pipe inene nikenda bukaumba kurima nacio. Nkiama ii Meru Kwanza bakiringira ndebe batitiite inya munini wa Rais William Ruto. Abakwenda mbigua King'ang'i kio? Ibakwenda gita? Twikire Linturi? King'ang'i ete? Ambone njare kurobagua King'ang'i ete. Aya, ugeni King'ang'i ende! King'ang'i ende! King'ang'i ende! Ibukwenda tariki 9 tugurukie muntu witwa Linturi aa ngavana o Meru? Indu to buu? Kana ata lui? To buu? Iya bubura twaua tariki 9 mweri o 9 akathuri Murungi uu tumukulukia. Ibukwenda nyawa ya seneta? Ibana bakwitikiria mantu jau? Indu to bura? Halo? To buu antu betu? Boya thatu. Au nini ri? Bwamakira. Atwarakie mara iri. Na bwa muthia Mithika nulotete muno rwang'i rwa ukari bwa nyumo cia kithaka ya rwo KWS, kuumania buria nyumo iji cia kithaka ciete mpanga buru kiri akari ba rwanda ruu. Njou ira nkuibwa icio bukira, njou ii turienda gwakikisha ati KWS nayo ikuingira njou cio, na antu aba bonthe irio bio birariwa bikethaira bigithithairwa compensation, nontu butituraa kurimira njou. Antu betu ti sasawa? Ende ndibwire bukaigua ubua, bukia kwairua kura kuri cio ikaiywa, kura cia Mucui twakaria, Mithika akaria kura cia Mutunga, Mithika akaria cia William Ruto, na ngakaria ciakwa, ngui yenu ikuringa ku? Ka bukaremwa ikuringa kura bui? Nkiripotera Weru TV kuuma Tigania West, mbitawa Kelvin Kimathi.